Абон та уын радзурдзынӕн аргъау ӕртӕ гыццыл гӕдыйы тыххӕй. Ӕртӕ гыццыл гӕдыйы сау, урс ӕмӕ цъӕх мыст ауыдтой ӕмӕ йӕ фӕдыл тӕхынц. Мыст ссады къусмӕ ныггӕпп кодта, гӕдытӕ йӕ фӕдыл. Мыст уырдыгӕй рагӕпп ласта, йӕ фӕдыл та рахызтысты ӕртӕ урс гӕдыйы. Ӕртӕ урс гӕдыйы кӕрты ауыдтой хӕфс ӕмӕ йӕ фӕдыл згъорынтӕ байдыдтой. Хӕфс багӕпп ласта зӕронд хӕтӕлмӕ, гӕдытӕ та йӕ фӕдыл. Хӕфс уыцы хӕтӕлӕй куы рагӕпп кодта, уӕд йӕ фӕдыл та рахызтысты ӕртӕ сау гӕдыйы. Ӕртӕ сау гӕдыйы доны кӕсаг ауыдтой ӕмӕ йӕм ныггӕпп ластой. Кӕсаг иу фарс аленк кодта ӕмӕ уӕд донӕй рахызтысты ӕртӕ хуылыдз гӕдыйы. Ӕртӕ хуылыдз гӕдыйы хӕдзармӕ фӕстӕмӕ фӕцӕйцыдысты ӕмӕ хурмӕ ахус сты. Ӕмӕ цы уыдысты, уый рауадысты. Сау, урс ӕмӕ цъӕх.